Apa sih? Duduk, duduk, duduk. Lu kenapa sih? Si Aryo udah balik belum? Belum, Bang, itu dia. Dibawa kemana si Aryo ya sama si Pawas? Udah, biarin. Aryo pan udah gede, apalagi dia anak laki-laki. Dia pasti bisa ngadepin orang jahat di luaran. Waduh, enteng banget cangkem abang. Eh, si Aryo masih 5 tahun, Bang. Ntar kalau diculik, dibawa ke luar negeri, bagaimana tuh? Eh, mana ada orang yang mau nyulik dia? Makanya banyak bikin ngerugiin. Ih, nggak boleh begitu, Bang. Aye sebagai ibu nih, naluri kekhawatiran Aye tinggi, Bang. Eh, tarik napas. Eh, tarik napas. Tahan 6 jam. Ini nahan 6 jam nih. Bisa ngilangin kepanikan, Bang. Ngilangin nyawa. Sembarangan aja lu, sembarangan lu. Oh, Aye tahu nih, biar si Aryo sama si Lisa punya nyak baru kan. Eh, omongan tuh doa. Siapa yang doain, orang Aye lagi marah. Nun. Kenapa? Umi, dengeran katanya si Aryo hilang. Iya, dari pagi sampai wayah begini belum balik. Makanya jadi orang tuh jangan pelit, jangan suka nindas orang. Nah, itu tuh akibatnya. Syukurin. Oh, kirain mau bilang yang sabar ya, Po, Abang. Ini malah nyukurin. Mulut tajam banget kayak kulit salak. Lagian anak sendiri aja bisa sampai kabur kayak gitu. Kagak tahan kali ya sama kelakuan orang tuanya yang koret kayak ubun-ubun. Eh, anak aye itu kagak kabur, apalagi hilang. Dia ini cuma kagak pulang-pulang, jadinya bikin khawatir. Ya udahlah Po Umi, Bang Dava, ikhlasin aja, yang sabar. Mungkin si Aryo udah lebih bahagia di luar sana. Eh, orang lagi kesusahan lu. Malah ngatain aja lu. Udah, Tangan gua, Bang. Gitu aja lu. Udah, jangan emosi mulu. Ah. Daripada Empo Umi sama Bang Dava, orang lagi susah malah dimanfaatin. Eh, masih untung aye jualan air jadi lu pada bisa mandi. Yaudah, mudah-mudahan si Aryo nggak pulang-pulang. Ya, mulut netizen emang lebih jahat daripada ibu tiri. Nggak kira lu digondol sama wewe. Eh, Bang Rope, apa yang maksud lu ngumpetin dan nyulik anak saya sekarang dibawa begini? Jadi gini, Bang, sebenarnya Kamu? Kalian masuk ya, kalian masuk. Yaudah, iya. Umi, Kamu apa lagi masih di sini? Emil, Apa ini? I miss you. Maaf, dari hati berbicara. Jadi kalian saling kenal? Siapa dia? Dia tuh orang yang dulu tuh ngejar-ngejar aku. Ngapain dia kejar-kejar kamu? Kamu maling apa sampai dikejar-kejar sama dia? Maling hati nyangka selama ini ternyata banyak perubahan dari diri kamu ah. Oh. Kayak ada rona-rona kesengsaraan keto. Hei Aden, itu gak seperti yang kamu bayangkan. Aku udah bahagia kok. Dusta kamu. Oh my God. Udah, hey bro, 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 calm down. Ya, udah. Ngapain sih? Jadi ini Gordon, Aden, mantan pacar kamu SMP pas SMA. Masa lalu kita masih lebih indah dibanding kehidupan kamu sekarang. Aku udah bahagia ya hidup sama Dava. Hah? Kertas karbon. Kamu nggak bisa bedain orang sama orang. Aduh, kenapa jadi drama gini sih? Kuila, balik lagi. Katanya Tuan Aden mau kerja sama. Gimana sih ah? Astagfirullahaladzim. Saya lupa. Ayo kita balik ke. Boleh saya duduk sama Umi? Jadi lu nggak bisa dapetin Umi, lu culik anak gue, ha? Ah, boleh saya duduk dulu? Silakan. Lu duduk aja kok repot banget kayaknya dia. Hah? Emosi. Emosi. Jadi gini, Bang Dapa. Saya dengar Bang Dapa itu punya sumur yang airnya berlimpah. Iya bener. Terus kenapa? Aye mau beli Airnya? Sumurnya. Oh, itu kagak dijual. Aye mau beli berapapun harganya. Gas, kamu kaya banget ya sampai mau beli sumur aku. Aku nggak kaya sih. Tapi kalau misalnya kampung ini tanahnya mau dijual, ya mampu lah aku belinya. Oh my God, tuh kampung dibeli. Eh, orang songong, berapapun nggak bakal gue jual. Saya akan bayar 100 keping emas untuk sumur itu. Udah Tuan Dapa, 100 keping itu banyak banget, nolnya dua. Sini, Bang. Udah, terima aja, Bang. Tapi jangan kasih semua tuh sumurnya. Ah, Maksudnya? Jadi separuh-separuh gitu. Jadi anggap aja Bang Aden itu ngebeli saham sumur kita. Jadi dia bisa ngambil air itu di setiap tanggal ganjil, kita di tanggal genap. Begitu kan lumayan. Untung kita dapat duitnya dia. Terus kita masih bisa jualan air di tanggal genap gimana? Oke. Awas, Ih, muka lu gak enak. Kasih kucing. Gimana? Oke kalau begitu. 1000 keping? Boleh, saya bayar. Serius lu mau bayar 1000 keping? Saya bayar. Pembagiannya gimana nih urusannya? Jadi begini, di tanggal yang ganjil, lu boleh tuh ngambil air sebanyak-banyaknya dari sumur. Tapi di tanggal yang genap, Aye juga boleh ngambil air sebanyak-banyaknya juga dari sumur. Gimana? Deal. Duitnya nanti sore saya anterin. Kayak Matanya. Heh. Nggak apa-apa. Gak apa-apa. Kalau nggak apa-apa sini saya angkat lagi. Dua kali pengulangan. Ayo balik. Ayo. Aden. Iya. Hati ya. Apa lu? Bener-bener hebat tuh mantan kamu. Pasti kamu nyesel nikah sama aku. Ya, mulai lagi cemburunya. Hah? You think you flower? 1000. Ada apaan sih? Nih, beliin aku mainan baru dong. Mainan kemarin rusak. Lah kan kemarin baru dibeliin mainan baru. Ah, nggak mau ah. Mainannya kemarin itu mirip sama anak-anak lain. Lagian mami belinya diskonan. Tuh, rusak, keinjek. Udah ya benerin kok mainannya. Tuh, udah dibenerin sama Inang. Ah, nggak mau. Pokoknya aku mau beli mainan baru. Titik, nggak pakai koma. Ya udah, nanti kita beli mainan baru ya. Bener? Bener, tapi kagak pakai nunjuk, kagak sopan sama orang tua. Yaudah, pokoknya aku mau milih mainannya sendiri, oke? Yaudah, mainan yang itu buang aja. Jangan dibuang. Kasih aja sama anak yang mau. Kan banyak tuh anak yang nari di balairum. Baik Ratu. Nih, jadi gimana nih? Kita beli sekarang aja ya, Yi. Jangan sekarang. Sekarang kan jadwalnya mami mandi lumpur. Bentar-bentar mandi susu, bentar-bentar mandi mandu. Sekarang mandi lumpur. Mendingan sekarang kita ke mall, aku beli mainan, mami mandi bola. Emangnya mami bocah mandi bola. Udah, sekarang Putri latihan nari ya. Ada jadwal nari pan hari ini? Ah, aku nggak mau nari tradisional. Aku maunya nari Korea, nari hip hop. Gitu. Putri, nari tradisional itu penting ya, harus dipelajarin. Putri kan putri raja, jadi harus ngasih contoh ke rakyat untuk mencintai seni dan tradisi. Macan, Anak sekarang, taunya cuma nari hip hop, nari Korea. Yang apa tuh? Yang narinya kayak nodong pistol yang trut trut trut. Oye oye. Kayaknya ngidam ya, ngidam. Abang. Ya elah. Aku pengen rojak. Hah? Rojak? Bapaknya Ayu Ting Ting? Rujak. Ngapa jadi rojak? Aku pengen rujak yang cabenya 12. Nggak kurang, nggak lebih. Terus habis itu karetnya 2. Terus buah-buahnya dipotonginnya tipis-tipis aja, kayak motongin bawang. Lagi hamil. Bini ayah dulu kalau ngidam nggak begini-begini amat. Udah cepetan beliin Kanda. Tuh. Jangan berondol di sini ribet. Udah beli rujak buruan. Ya, beli rujak di mana malam mungkin udah tutup. Ah, yang tutup suruh buka. Ayah raja bilang raja yang mau beli. Sekalian kasih tahu ke rakyat-rakyat kerajaan bahwa bini ayah udah mendekati mau lahiran. Buruan, siap. Ya. Permisi Raja, ada warga yang pengen ketemu Raja. Oh, persilakan mereka masuk. Ayo masuk. Punten Baginda Raja. Dengar-dengar Ratu sudah waktunya mau habis. Waktunya lahiran. Maaf, maksud saya itu. Saya teh kepala desa, rumah saya nggak jauh dari istana ini. Mau memberikan hadiah sedikit hasil panen dari kami. Semoga Ratu senang. Aduh, makasih ya semuanya. Walaupun beginian doang, tapi itu spesial buat Ayah. Aku kayak nggak nyangka gitu sih. Kayak semua rakyat tuh perhatian gitu sama aku, Kanda. Ih, makasih ya semuanya. Kenapa jadi nangis, Di? Ini namanya baby blue. Baunya sensitif, sedih, melankolis.